Ake ngithathane lithuba nginibingelele nonke bafundzi baka grade 10, 11 and 12 kanye ke nani nonke lenikhona ekhasini lethu eh iLingua Bridge. Eh ungaba usithola ekhasini la ku Facebook, ungaba usithola eh, ekhasini lethu ke eh, la ku YouTube. So namuhla eh, sidabe sibuka sifundo sethu sesiSwati home language. Siswati lulwimi lasekhaya. So sidabe sibuka eh, sihloko lesithi emabito. Eh umbuto wekuqala lofikako ke eh, umfundzi wesiSwati home language eh, uma kukhulunywa ngelibito uyabe sewatibuta ukuthi ngabe liyini libito nobe ngabe ayini emabito. Eh libito nobe emabito eh, ngemagama ayo yonke intfo lekhona la emhlabeni. Uma ngithi yonke intfo lekhona lapha emhlabeni ngikhuluma eh ngetintfo letibambekako, tintfo letingabambeki, tintfo longatibona, tintfo longeke uze utibone. Lawo ngemabito. Bese ke eh, sitawubuka ke eh, ticalo temabito. Uyati ke eh, uma umfundzi wesiSwati kwekuthi uma sikhuluma ngesicalo selibito nobe isicalo seligama suka sikhuluma ngani. Ticalo temabito ke tikhombisa bunye nobe bunyenti bani balelo libito nobe balawo mabito. Ngekwenda sibonelo nje athi ngithi inyoni lelibito lelithi inyoni lesicalo lekungu i sikhombisa ukuthi eh lelibito nobe leligama eh lituke bunye inyoni bese uma sithi tinyoni lesicalo lekungu ti likhombisa ukuthi leligama nobe lelibito lisebunyentini tinyoni inyoni. So eh bengizama lokukutshela ukuthi eh ticalo temabito tikhombisa bunye nobe bunyenti bemabito losuke ukhuluma ngawo nobe losuke wena njani ufundza eh, ngawo. Emabito lesi lesikhuluma ngawo or lesikhuluma ngawo ahlukaniseke kanyenti. So eh sine sinetinhlobo temabito. Njengoba ngisho ngithi mina emabito ahlukaniseke kanyenti. Eh inhlobo yethu yokuqala sitawube sibuka emabito mvama. Eh lawa ke emabito mvama eh, ngesingisi eh pheceleti ema common nouns. Ayini ema common nouns? So njengoba sikhuluma ke eh, ngemabito mvama pheceleti ema common nouns eh emabito mvama ngemabito lavamile nobe lajwayelekile ajwayeleka nje ngesizathu sekuthi eh siwasebenzisa njalo njalo siwasebenzisa eh wonke emalanga imoto ibhasi eh inkomo umfana sihlahla sihlalo lamabito lawo ajwayelekile lamabito lawo avamile eh ngiso zathu size sisithine eh ngemabito mvama pheceleti common nouns eh ngalamanye amagama ukuthi lamabito lawa a common. Uma sichubeka ke esitawubuka emabito simo pheceleti abstract nouns. Emabito simo abstract nouns. Ayini emabito simo? Lawa ngemabito etintfo lengeke watibona ngemehlo futhi letingabambeki. Kuyake kufake ekhatsi imiva. Ukhumbule sikhuluma ngani? Sikhuluma ngemabito simo abstract nouns. Lawa ngemabito etintfo lengeke uze utibone ngemehlo, etintfo letingabambeki eh futhi kuyake kufake ekhatsi imiva. Eh tibonelo letikhona eh temabito simo eh sinelithando, sinendlala, sinebutfongo, sinelusizi, njalo njalo, buhlungu eh kanjalo kanjalo kanjalo. Letinfo leto lengicedza kukhuluma ngato nobe letibonelo lengicedza kukwentela tona ngithi mina eh tibonelo temabito simo pheceleti eh, abstract nouns eh ngemabito etintfo lengeke waze watibona watibamba eh nobe letifaka ekhatsi imiva. Bese nasichubeka sitawubuka emabito gcogca emabito gcogca pheceleti collective nouns. Emabito gcogca collective nouns. Ayini emabito gcogca? Eh emabito gcogca ke lawa ngemabito lacoca tintfo aticocele ndzawonye. Lawa ngemabito lacocela tintfo ndzawonye. Lawa ngemabito lahlanganisa tintfo ndzawonye. So lelibito lekulibito gcogca eh lelibito lelihlanganisa tintfo letinyenti letifanako nobe ngalokufanako ngeligama linye nobe letinfo leto uma setihlanganisiwe tibitwe ngeligama linye. Lawo ngithi mina ngemabito gcogca pheceleti Collective nouns. So these nouns, they are collective. They collect a lot of things or several things so that kutawubitwa ngenvo yinye. Kushiwo kanjalo ngesiNgisi. Bese ke sibonelo semabito gcogca, sine sine sinelibulo letinyosi. Kunenyosi leyodvwa, bese kunelibulo letinyosi. Nembala libulo letinyosi, sesikhuluma ngetinyosi letinyenti letindzawonye. Libulo letinyosi, umhlambi wetinkomo. Inkomo nayiyodvwa sithi inkomo, kepha uma setitonke sithi thine ini? Umhlambi wetinkomo. Inyanza yetinkuni, khulunywa ngetinkuni letihlanganiswe ndzawonye taba inyanza. Ngiko sizatfu size sisine inyanza yetinkuni, kanjalo kanjalo kanjalo. Bese ke sitawuchubeka sibukeke emabito mbici. Ayini emabito mbici? Lawa ngemabito lakhiwe ngetitfo tenkulumo letehlukahlukene. Tingaba timbili kulinye libito, nobe tibe tinyenti ebitweni nobe kulibito lelilodvwa. Ngithi mina, ayini emabito mbici? Emabito mbici ngemabito lafaka ekhatsi kahle kahle lelibito. Leli libito mbici lakhiwe ngetitfo tenkulumo letinyenti, tingaba timbili kuya etulu. So njengoba ngithi mina libito mbici lakhiwe ngetitfo tenkulumo letinyenti, siyatati ke titfo tenkulumo, sitawukhuluma ngato kulesinye sifundvo setfu lesilandzelako nobe kulenye class letfu lelilandzelako uma sitfola litfuba. So uma sibuka ke tibonelo temabito mbici, sitfola libito plus siphawulo. Ukhumbule ukuthi ngithe mine emabito mbici ngemabito lakhiwe ngetitfo tenkulumo letinyenti. Yingce nje nobe nguko ke sitfola ukuthi tibonelo ngaphasi kwalamabito mbici sinani? Sinelibito plus siphawulo. Intfombi plus lenhle. Sisethine libito plus siphawulo. Intfombi libito, lenhle siphawulo. Intfombi plus lenhle, loko kusiniketa ini? Ntfombi lenhle. Angati kwekuthi ngiyavakala. Uma sichubeka ke ngetibonelo temabito mbici, sitfola libito plus libito. Ligeja plus lizembe kusiniketa ligeja zembe. Kwekugcina sibonelo, isibonelo sokugcina, libito plus sendo, make plus tala. Libito ngibani? Ngimake. Tala yini? Sendo kutala, bese sendo, bese ke kusiniketa ini loko? Kusiniketa make tala. Bese ke uma sichubeka sitawubuka ke emabito muntfu. Emabito muntfu, so emabito muntfu ke ngimagama lavela esicwini sesendo ngekubulala nkamisa lo losekugcineni nobe ngekubulala nkamisa lokugcinile, bese kujojelelwa i. Emabito muntfu, ngiyaphindza, emabito muntfu lawa ngemagama la la njani lavela esicwini. Ungive kahle la, emabito muntfu ngemabito la lavela kuphi? Lavela esicwini sesendo. Ngekwenta njani? Ngekubulala nkamisa losekugcineni, bese kujojelelwa ngabani? Nga i. Lokusho ukuthi lamabito lawa kukhishwa bani? Kukhishwa nkamisa losekugcineni, kufakwe bani? Kufakwe i. Bese ke akupheleli lapho, bese kucaliswa ngesicalo lesifanele. Asinginikete tibonelo, nitawukhona kubona ukuthi ngikhuluma ngani. Sitawubuka lesento lesithi sebenda. Yini indzaba ngithathe esendo? Ngithatha sento nje ngoba le ncazelo yethu kwavele beyiseyisinikile kwekuthi sisithini lamabito lawa. Sisithi kulibito ngoba loko phecelezi sekuyi end product, but then incazelo yethu isinikile kwekuthi sithi thine lamabito lawa or le end product le lesisithi lelibito. Libito muntfu. Lelibito lelena njani? Eh livela esicwini sesendo. Ngekuthi kwentiwe njani? Ngekuthi kubulawe inkamisa losekugcineni bese kwenta njani? Bese ku, eh, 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 kufakwa nkamisa i. So tibonelo temabito muntfu sitawubuka le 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 lesento lesithi fundza umfundzi fundza umfundzi yini indzaba sisithini eh umfundzi libito lelisusela kuphi lelisuselwa or nobe lelivela esicwini sesendo ngicela ke silandzele lencazelo eh ngesingisi lencazelo lengitawuthi mina iformula so uma wena ufuna kwenda libito muntfu utawuthatha ini uyilalele kahle le formula nobe le ndlela yekwenda ini nobe yekwakha libito muntfu uthatha sendo nawuthathe lesento lesi ithini le formula bese ubulala nkamisa losekugcineni nkamisa losekugcineni la kuleli gama lethu nobe la kulesento sethu lesithi fundza nkamisa losekugcineni ngibani ngi a bese ubulala lo a bese wenda njani bese uyajobelela ngabani nga i ufaka i ekugcineni bese kwenta njani eh bese ucalisa ngesicalo lesifanele uma sisithine fundza sithatha lo nkamisa lokugcina losekugcineni lokungu a eh ngesingisi sithi ku replace sim replace ngabani sim replace nobe simjobelela ngabani simjobelela ngankamisa i kuthini lapho kuthi fundzi bese ayikapheleli iformula yethu nobe indlela yekwakha ini yekwakha eh lelibito muntfu bese eh, uma iphelela le formula nobe le ndlela yethu ithini kucaliswe ngesicalo lesifanele njengoba leligama nobe njengoba lelibito muntfu letfu lingakapheleli nyalo sithathe fundza lokusendo eh sakhipha ngameselo sekugcineni lokungu a samreplace ngabani nobe sasijobelela ngabani nga i kwathi fundzi bese sifaka sicalo lesifanele la kuleli gama lelithi fundzi lokungubani lokungi um umfundzi lelo ke libito muntfu sengile end product i-end product nobe ke siphetfo nobe ke kutsi lakheke lelibito muntfu ulandzela lencazelo lengithi mina pheceleti iformula emafomula akapheleli phela akapheleli kuphela tokwetibalo sinawo emafomula naku language ake ngente ke sibonelo sekugcina eh nobe sesibili selibito muntfu ngidawuthatha lesento lesithi eh sebenda leli gama lelithi sebenda yini lisendo kusebenda intfo loyentako so lesento lesisisebenda sitawulandzela le ndlela yekwakha libito muntfu nobe lele ngithi mina iformula bese sakha ini bese sakha libito muntfu sebenda nangu sementa siniketiwe lekusendo senda njani si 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 sibulala nkamisa losekugcineni waleli walesendo nobe waleligama lelisisebenta lokungubani lokungu a sekusala bani kusala sebend sebend sibulele a bekungisebenta sabulala a kwabangisebend bese senda njani bese sijobelela nga i iformula yethu nobe indlela yethu yokuthi sakhe emabito muntfu ngiloko ukuthi sijobelele nga i once waze wajobelela ngangalomunye nkamisa akusendi nobe akusendi akusendi libito bani libito muntfu angathi nobe ngiyavakala ngithi mina indlela yethu yokuthi size sente libito muntfu ngilokuthi ke eh, sikhiphe nkamisa losekugcineni waleligama lesisebenta ngalo bese sente njani sijobelele nga i uma sijobelele nga i leligama selithini bese selithi sebendi ayikapheleli formula yethu nobe indlela yethu bese sena njani kuthiwa ekugcineni bese kucaliswa ngesicalo lesifanele nyalo sinasebendi bese singathini singathi eh sisebendi nobe Tisebenti sifake ini lapho? Sifake eh sicalo lesifanele. Eh kunaku futhi lonkushiyile. Sizathu size sisithine leli libito munvu eh ukhumbule ke lamabito muntu lesiwentile njengetibonelo tetfu sikhulume ngani sikhulume ngesisebenti sikhulume ngemfundzi eh uma sisebenti suka sikhuluma ngebu ngemuntfu tisebenti sikhuka sikhuluma ngebantfu eh umfundzi suka sikhuluma ngemuntfu so leli libito muntfu libito muntfu lisuselwa eh kuphi sithatha sento eh silandzele yonke lemigomo yekwakha libito muntfu eh bese sisenta le sento leso uma sesisebentile ngaso ngale migomo nobe ngale ngale formula kubese kuba ini kubese kuba libito muntfu lilibito muntfu ngobe sekumuntu from sendo to muntfu sebenta sisebenti nobe tisebenti eh lesinye sibonelo lengimaybe ngingasenda nobe ingce lesingasenda eh bonga imbongi timbongi imbongi nobe timbongi bantfu sithethe sendo sasebenta ngaso ngemigomo yekwakha ini yekwakha libito muntfu senda ini senda muntfu leka imbongi Siyachubeka bese sitawubuka kwekugcina emabitondvo. Ukhona ke lokuhlukanisa ke emabitomuntfu nemabitondvo. Uma ngicedza ke mina ngitawube sengenda eh, umehluko phakathi kwemagama eh, nobe phakathi kwale kwaletinhlobo letimbili talamabito. Eh emabidonvo lawa ke ngemabito lasuselwa esicwini sesendo. Emabito muntfu sisetsine avela esicwini sesendo. Kani ke emabidonvo asuselwa esicwini sesendo. Ngiyaphindza futhi ngembi kokuthi ngichubeke. Emabito muntfu avela esicwini sesendo. Emabidonvo asuselwa esicwini sesendo. Njengoba ke sibuka emabidonvo sithi sine ke eh, lawa ngemabito lasuselwa eh, esicwini sesendo. Ngekwenta njani? Ngekubulala nkamisa losekugcineni. Bese ke kujojelelwa ngankamisa o kucalwe ngesicalo lesifanele nobe lokungiso. Kahle kahle le ndlela yekwenta emabidonvo nale ndlela yekwenta emabitomuntfu iyafana. Kepha ke kunala ihamba ihluke khona. Kwekucala ihluka ngoba emabitomuntfu avela esicwini sesendo kepha emabidonvo asusela esicwini sesendo bese ke kuthi eh sibulala nkamisa losekugcineni nangale sibulala nkamisa losekugcineni eh emabito muntfu ujobelela ngabani nga i kepha emabidonvo ujobelela ngabani nga o mehluko lokhona lapho kulamalona bese wena njani ucala ngesicalo lesifanele nobe lekungiso kuyafana kuhluke bonkamisa lojobelela ngabo eh nekuthi lelibito lisuselwa tukwesendo nobe livela tukwesendo ngoko lo mehluko eh nalokufanako ngaletinhlobo eh letibili netimbili talama ngiko lokufanako ngalama ngalamabito and then sibuke tibonelo sinatfunga asilandzeleni eh iformula yethu nobeke indlela yethu yekwakha lelibito iyasitshela ukuthi thina uma sifuna kwakha libidonvo kumele sisebenzise ini lalela lawa ngemabito lasuselwa esicwini sesendo kusho ukuthi kahle kahle leli bito leli uma ufuna kwakha lona kuyomele ube nani kuyomele usebenze ngesendo kuyomele uthathe sendo usibeke la bese usebenza ngaso eh ngekuya ngale ngalendlela nobe eh ngesingisi kuthiwa according to the formula bhaca nasendo tfunga sitawusebenzisa lesento lesi lesi sitfunga. Sena njani? Sibulala nkamisa losekugcineni tfunga lokungu a siyamkhipha nkamisa a simbekele eceleni leli gama lisala lithini? Lisala lithi tfung. Bese siyachubeka sena njani? Sijobelela nkamisa o bese kuthini? Kuthi tfungo. Bese sichubeka senta njani? Sicala nobe sifaka sicalo lesifanele nobe lekungiso lekungubani lekungi umtfungo libidonvo angeke sithi umtfungi umtfungi libito muntfu ngoba muntfu lolo masikhuluma ngemtfungi sikhuluma ngemuntfu lotfungako. Kepha la sikhuluma ngemabitondvo sitawutsi umtfungo ngobe sijobelele bani sijobelele nkamisa o ngale kumabito muntfu sijobelela i besitotsi umtfungi muntfu umtfungi emabito muntfu lana sisi umtfungo ngoba sijobelela ngankamisa o sikhuluma ngendvo umtfungo nobe imitfungo buka sibonelo sekugcina lesi sifuya siya eh kuncazelo yetfu nobe kuformula yetfu yetfu sibulala nkamisa losekugcineni lokungubani ngisemine fuya sibulala nkamisa a kusala fuyi bese senda njani sijobelela nkamisa o bese kuba yini kuba ngifuyo bese sifaka sicalo lesifanele nobe lokungiso sani saleligama bese kuthini imfuyo lawo ke eh, ngemabito ngemabitondvo Eh sengivala ke ukhumbule ke ukuthi ke emabito angase angasetshenziswa ngetindlela letihlukahlukene kuya ngekuthi usebe wasebenzisa njani lokho ke eh, sitakufundza ke eh, ngesifundvo setfu lesilandzelako eh ngiyabonga kakhulu sitawuhlangana ngalokutako.